Bueno, hola mis randomers, hoy voy a hacer un unboxing de esto. Son estas cositas Tsum Tsum de Disney. Y pues bueno, vamos a abrirlas. Aquí viene la caja, todo esto. Aquí vienen algunas cositas. Aquí vienen otras cositas. Viene su lista. Y viene esto para que le hagas así y ya lo abres. Déjenme y los abro y ahorita les enseño. Y pues bueno amigos, ya lo pude abrir. Vean, aquí está, con mucho esfuerzo porque me salió mal. Lo primero que nos sale es esta listita, como pueden ver. Y luego aquí están los Tsum Tsums y vamos a abrir. Ahorita se los enseño. Bueno, obviamente lo primero que vamos a hacer cuando abramos esto es un gran desastre de basura. Pero bueno, aquí vienen los Tsum Tsums, su lista, Tsum Tsum, como pueden ver. Ahí está. Y bueno, vamos a sacar el mío. Es así, esto lo hacemos para un lado. Bueno, déjenme y recojo esto. Bueno, ya regresé. Ya no hay nada en el piso, como pueden ver, ahí en el bote de basura que está ahí, hasta allá. Y pues bueno, esto es lo que viene. Te viene un plastiquito con tres Tsum Tsums. Uno, no a fuerza tiene que ver de estos, pero a mí me gustaron estos. Viene un Pluto, creo, Piglet y Dumbo. Perdón si corté el video, es que se me había olvidado el nombre. Y pues bueno, vamos a sacarlos de aquí. Ay, aquí dejé un poquito de basurita. Bueno, vamos a ponerla ahí. Ahora les voy a enseñar cómo son. Pues bueno, primero no huelen muy bien, pero bueno, aquí vienen. Voy a sacar este. Ahí están duritos, A ver, vamos a sacarlo. Ahí está. Aquí viene su espacio. Y viene este, como pueden ver. Y bueno, lo vamos a poner aquí. Aquí sacamos a Piglet y está bien bonito, como pueden ver. Y esto el último, sacamos, vean, aquí quedó la basurita, la vamos a poner con la demás. Y aquí tenemos al pequeño Dumbo, como pueden ver. Aquí abajo dice Tsum Tsum y cositas aquí. Esto lo encuentras en el Walmart. En cualquier Walmart, o al menos yo lo encontraré en cualquiera. Y pues bueno, ahorita se los enseño. Y pues bueno, esto viene así. Ay, para que miren qué precioso. Aquí está Dumbo, Piglet y Pluto. Y pues bueno, ahorita les enseño la listita. Bueno, la listita contiene esto. Bueno, aquí dice, aquí está la listita. Tsum Tsums. Y vamos a abrir esto. Como pueden ver, son muchos Tsum Tsums. Este es la primera serie. Estas son de las primeras series, como pueden ver. Aquí está Daisy y muchos otros. Contiene todo esto. Y pues bueno, ahorita les enseño a más detalle los Tsum Tsums bien. Y pues bueno, ahora sí les voy a enseñar todo a más detalle. Vamos a empezar del más grande al más chico. Bueno, aquí está Dumbo. Como pueden ver, está pequeño. Todos están pequeños, pero se supone que este es el más grande. Aquí abajito, ya como les dije, dice Tsum Tsum. Tiene aquí su ropita, su sombrerito, sus orejotas, que es lo que más importa en Dumbo. Su trompita bien bonita y sus ojos. Este está hermoso, pero el que más me gusta es Piglet porque amo su carita, o sea, vean esta cosita.
Y pues bueno, este lo ponemos aquí al ladito. Luego tenemos a Piglet, que aquí tiene sus orejitas, sus cejitas, sus ojos, como con su naricita, su como pijama o no sé qué sea, su ropita y sus patitas. Y aquí también dice Zoom Zoom. Y pues bueno, aquí está. Esta es un poquito más chiquita, como pueden ver, la diferencia de tamaños. Y pues bueno, vamos con el último, que es este, que es Pluto. Este sí es muy muy pequeño. Aquí tiene su collar, aquí dice Zoom Zoom, nada más que la cámara no quiere enfocar. Y aquí están sus ojitos, su naricita, sus orejitas y su colita. Y pues bueno, esto ha sido todo por el video de hoy. Si les gustó este video, no olviden regalarme un like, comenten, compartan y suscríbanse a mi canal. Bye.